Adakah? Oke, kita lanjut. Halo. Selamat pagi. Ivan. Selamat pagi, good morning. Halo, guys. Ini grup pajoge. Ya, guys. Apa lagi namanya? Apa mi? Arrang di Batu. Arrang di Batu. Arrang Batu. Apa? Arrang Batu atau Arrang Allo? Eh? Arrang di Batu. Ya, pokoknya itulah. Pokoknya begitu. Oh, sejenis itu. Adalah pokoknya. Adalah pokoknya. Oke, baik. Ini gadis-gadis si Palusi ini, guys. Kawasik. Kawasik. Iya. Perkenalkan dulu namanya. Nggak boleh. Ini apa? Ini dulu, ini dulu. Nggak mau, ha? Namanya Lai. Namaku terlalu cantik. Namaku Caca, guys. Caca, Caca. Ini Caca, ini. Iren, I'm Iren. Ini. Imel. Imel. Anjir, lobet. Lanjut. Putri. Putri. Iya. Putri semua ini namanya. Bule te, guys. Selamat Natal, tahun baru. Bule. Bule dari Jerman. Dari Jerman. Kita masih menantikan rombongan kloter pertama. Lebih pada kira ke dulu. Wih, sudah mulai padat di lokasi, guys. Semoga jaringan kita aman hari ini, guys. Majoge mo kami dulu. Majoge mo kami dulu, baru kita pemanasan dulu. Mangka mo kan pemanasan? Ah, belum pi. Yang kemarin itu. Yang hari ini belum. Rahasia. Rahasia. Nanti pi. Di situ kami dulu rapi-rapi supaya na foto kami, Om. Oh, mau difoto kan, Om? Iya. Oh, oke. Di sana. Ke sini mi saja, ambil backgroundnya ke sana, bagus. Iya. Ayo. Foto? Om, Om. Iya. Oke, baik. Mana itu anunya? Apa lagi? Yang kipas-kipasnya? Oh, ada disimpan. Masih di dalam laci. Waduh. Ayo, Mia. Berdiri misalnya di sini dulu, kasih rapi. Iya. Cepat, cepat. Mau na pergi kencing. Pokoknya. Mau na pergi kencing, eh. Cepat, cepat. Sambil ma-live. Na mi-live kan tu, Om. Ke sini, sini kami, ke sini, sini ji. Eh, tidak ada kayak mau di sana. Ke sini, sini kami. Cepat, cepat kami, Pak. Mau ka pi kencing, nah. Bergaya kalem. Sini, sini lagi. Ini terlalu ke dalam. Ambil backgroundnya ke sana. Ya. Kasih rapi. Apa na kayak abang kami na TK diatur, na besar sekali mi kami. Rapat, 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 rapat. Rapat-rapat ke sana-sana nanti pi. Saya baru lahir. Iya, sana-sana dulu. Ini foto keluarga, anu, foto utama dulu. Kirimkan kan? Iya, nanti pi. Nanti pi mi ambil di postingan. Enggak ada. Sana-sana. Mana itu kipas-kipasnya kah? Enggak ada pi. Wah. Ai, dako apa tu, ai? Dako apa? Ntar kami lihat ada makan pakai. Halo teman-teman, apa nama anu mi, Om? MMTV. MM Official News. Eh, sini, sini, sini. Toraja News. Sini, sini, iya. Mundur-mundur sedikit, jangan terlalu melingkar. Tidak kelihatan cantiknya. Mas, iya. Kelewatan cantiknya. Oke, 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 oke. Oke, lagi masuk ini. Iya. Mas, akang, iya. Akang. Oke, baik. Wih, keren grup pajoge Arrang Batu. Apa kesanna? Iya, cocok. Yes. Cocok mo? Yes. Oke, baik. Bentar, ketelan ada tas dulu, Om. Jami, halo, lihat sini. Dapat tambah tanya lu. Jangan hormat. Ya, oke, satu, dua, tiga. Sabar. Mana lagi? Sabar, sabar, sabar. Kita foto dulu. Satu, dua, tiga. Tunggu, ada Indo di belakang. Oke, baik. Gaya bebas, gaya bebas. Ya. Tunggu dulu, belum pi. Panas, Mas. Sabar, Om. Sabar. Kifoto ini. Kenapa? Karena susah sekali diatur ini anak-anak, na sudah besar, weh. Simatessik mo na si kapu-apu. Iyo, no kadikon. Mana teman-temanmu yang jemput-jemput tamu semua kan? Ya, kumpul dulu di situ, kita foto. Yang perempuan dengan laki-laki. Cek, cek, satu. Satu, dua, tiga. Cek, lo, lo, cek, satu. Cek, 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 satu. Satu, dua. Indo-indo to Malambo. Cek, satu. Iya. Dari mana, Indo? Dari Karua. Eh? Karua. Dari Karua? Ya. Oh, to sikandappi kasera le? Ya. Oke, baik. Oke, baik. Kasera begitu. Iya. Jadi, pitu mara to do? Foto dulu, Bun. Foto dulu. Iya, sana. Stop sini, Nak. Mana Bapak? Tahu. Oh, masih sibuk. Oh, di sana, kiri, kiri, kanan. Aman kah? Sudah, sabar, sabar, sabar. Oke, baik. Kita masih persiapan. Oke, baik. Halo. Ini cucu. Iya. Iato oto, iato rokko, parkir meloi. Pasitendunganni. Dipanggil sudah dua kali tadi. Boleh dipakai batata bikin parkir kiri kanan. Sengkei Om Bongga. Es coy, es coy, ya, ini apa yang kira-kira? Es coy. Cek, cek, satu. Ya, kasih statement nih. Weh, cepat-cepat komi atur kalau mau komi dipoto, Pak. Seperti itu, Om. Eh, ampun, apa coba? Ada di sana. Oh, tapi satu ya? Ampun, apa tuh? Weh, weh, Pak Susi. Berapa orang kami kasih semua? 10. Eh, ini sebelah apa? Eh, kayak begini toh? Begini. Enggak. Ini, Pak. Jesli, Jesli, kau pada Eh, eh, Jesli, kamu cari anu baru kamu ampa ala di situ. Ini kan apa? Eh, mana dulu tuh? Cepat kamu. Biru, biru, biru. Lagi, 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 lagi. Mana? Itu ke sana. Sana foto. Sabar. Maaf, dekat suami. Oke. Gini. Iya, begini setengah, yang kayak, yang begini. Steh. Yang begini. Yang begini. Ini ke samping. Eh, lah. Weh, kamera foto di sana ya. Ya, bongkar dulu, ini pi. Dua, tiga, sabar. Oke. Pigi mo kami makan. Pigi mo kami makan. Dari satar bembek lu kali. Hai guys. Jangan lupa todingnya nanti. Oke. Nanti todingnya dibagi dua le. Apa kau lari? Eh, mana ini? Kenapa tidak mamfoto ini yang menjemput tamu? Batu priok-priok kan di tamale. Duduk kamu di sini, ya. Sudah kami ke sarapan? Sudah. Sudah, sekarang kita mau mengantar tamu, Happy One. Oh, iya, iya, iya. Mantap. Ayo, dukung kami supaya kami tidak malas-malas. Sini cantik-cantik semua cucu cicit. Iya. Ini cucu, ini cucu. Iya. Kami semua cucu. Cucu, sepupu-sepupu ini le, semua le. Sepupu satu kali le. Iya. Kalau yang ini sepupu mika juga ini. Di mana? Weh, tidak ada jaringan di sana, Bunda. Di belakang. Tidak ada jaringan. Kita tadi gerok-gerok tahu. Ini sudah krisis sekali jaringan di sini. Kita tadi gerok-gerok tahu. Oh, begitu. Nanti gerok-gerok lagi di sini. Sama tempe. Iya, sama tempe. Iya. Jadi, mohon maaf ini pemirsa yang bagian belakang mungkin kita tidak bisa terlalu ke belakang karena jaringan ini yang terbatas. Kita hanya pakai jaringan Saya panggil dulu Pak Joget. WiFi, jadi jangkauannya sangat terbatas. Oke, baik. Jadi akan diawali dengan rombongan keluarga dan rombongan patondokan. Saat ini sementara berlangsung kegiatan apa tadi yang pernah? Iris-iris daging, iris-iris daging bagian dalam. Bagian dalam. Iya, iya, iya. Kita cuci dulu baru kita masak. Seperti itu. Kena morong. Kena morong te. Ayo, mana mantaranak tu porra. Iya. Iya. Iya, sikasalle, mitiro duka tale, Tanta. Tu pantaranakna undi bang nulai to. Dia menjual rokok. Iya, undi bang nulai tu anu, Papa Arapi. Papa Arapi. Iya, kutiro sama ibong itu. Inang jago tu Papa Arapi. Rokok apa tu najual? Oh, Elabol. Elabol. Iya. Elabol cocok porra. Ah, porra lantan desa ba di gratis ya porra. Gratis semuanya. Iya, gratis semuanya. Selesai perkara aku tu porra. Apa nah? Jomai, jomai sementara jomai sudu. Bukan ada gua kasih poli le. Jago kana. Bukan pemikiranku. Oke, baik. Jumpa kituan. Oh ya, kita sudah kedatangan juga tamu dari negeri ini, guys. Dari Jerman ini. Tamu dari mana, Om? Dari Prancis. Dari Prancis. Marseille. Oke, welcome. We are from Prancis. Thanks to your come in the ceremonial Toraja funeral. Oke. Iya, kata-kata. Oh, ada kata-kata. Kata-kata from, iya, apa kareba? Oke, apa kareba? How are you? Iya. Oke, how are you? Fine, fine. And you? Oke, fine too. Thank you. Oke, baik. Kita jalan-jalan. Terima kasih. Thank you. Umba kua tu kamu jong pos bang itu daftar rombongan, eh? Jo protokol mana? Yo. Jadi bang itu na pasti anu, protokol na di tanu tu pa'tondokan sia keluarga. Ma'domo te allo. Woi. Bahaya te balian tasir kena malira. Deretan kerbau tanda. Bahaya to te balian te, den to naro dako te. Palele mia dolo tu. Iyo. Tasir kan masih ya, eh? Ele, Om. La aman sia tu, Om. Kamu ke tami-tami dako na. Kau sa. Takut dia, guys. Deretan kerbau tanda. Buka itu lalan langan do, lalan tau. Nami lampak ki motoro, pataru langan. Nanola sala de jo mai. Sia ia to ma'parkir ia to tanu kupala ni muni meloi. Tes. Tes. Wih, saleko. Oh, mari makali mendelokasi, guys. Tabe' sola nasang. Iatu rute tu kementari tu rombongan jo mai. Lendui nakke jo mai. Belok kiri. Oh. Lendui jo Tingolang taru lako ruangan tamu. Kutole pa, iatu rombongan ke mentama jo mai, ullendui lakkean, belok kiri, Tingolang taru lako Halo. Woi, tabe. Oke. Oi. Kita menantikan rombongan kloter kedua. Ah, rombongan kloter pertama. Yang akan diawali oleh rombongan keluarga Ketua Tongkonan. Untuk apa? Yaitu rombongan pertama, kasuluran sola pa'tondokan. Sedia ko punya mipos, kamu udah bilang, 10 mo. Apa, Ben? Halo. Selamat pagi, Opa Ben. Selamat pagi, Bapak. Bagaimana kabar, Opa Ben? Sehat-sehat. Selamat Natal dan selamat menyongsong tahun baru. Selamat Natal, tahun baru. Oke, baik. Ya. Kita masuk rombongan kloter keberapa, Opa Ben? Saya dapat info dari pos tadi, rombongan kedua. Rombongan kedua? Ya. Oke, baik. Jadi akan diawali oleh rombongan pa'tondokan atau kasiluran. Ya. Nanti dilanjutkan rombongan berikutnya. Oke, family. Bagaimana? Selamat pagi dan selamat tahun baru. Selamat Natal. Selamat Natal. Semoga sehat semua. Iya. Kapan? Oh. Menghilang. Di? Di tondok. Oh, iya, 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 iya. Di tondok le. Hari ini juga mau kumpul di tondok. Bukan baru na kuate mai keluarga tanpa hari tidak. Kita ada bang, oh iya, murah. Malam kami kimadi ko lamai. Jadi mau dari siapa? Oke. Maniri kita siapa? Iya, tasi pengertian mau. Oke. Oke, baik. Keluarga dari kamu. Kita tanya nih, apa yang gitu? Salam malam itu bule. Oh iya, la tama rombongan kasiluran te atau rombongan pa'tondokan sudah siapkan diri di pintu. Iya, jadi itu kamu teman-temanku, bila tama rombongan, ya, belanna susi metto tu kita di Lembang Awak Wasi. Ya, tu kemarin yang masarong. Yang masarong ini nih. Ya, tu kemarin yang tidak. Masambu. Oke, baik. Ya, jadi usahakan itu kamu perempuan semua harus pakai sarung, ya, kalau ada. Tidak diharuskan juga. Maksudnya kalau bisa pakai sarung untuk perempuan atau indo-indo. Sudah mulai padat. Weh, Oma Pulio. Selamat pagi. Weh. Jadi, saya bilang ya. Apa, Bunda? Jadi ya, yang saya bilang. Yang mana itu? Itu. Yang mana? Kulupa mi. Nanti pi. Kasih nomor HP-mu. Ya, mau bisik kita, Mama. Iya, iya. Oke, baik. Ke sini mi. Iya. Oke, baik. Iya. Iya, iya, iya. Mana? Mana Timika, guys? Iya. Iya. Di dalam sini bene. Ini cewek-cewek. Kita menuju lontangnya keluarga. Ini sudah padat sekali keluarga di Lantang. Ya. Perempuan nanti atau kegiatan rombongan. Oke, baik. Aman, siap, berarti. Selamat pagi, Pak Pen. Selamat, Pak Pen. Pak Pendeta. Iya, Pak Pendeta itu. Habis ba jauh-jauh jadi. Oh, iya, Kak? Iya. Waduh. Sampai orang jauh dari mana? Iya, iya, iya. Apa laku kua? Pataroi tedong, pataroi. Apa di sana? Rombongan apa? Rombongan kedua, ko bami to. Halo. Oh, aku raka tu didakan ina. Iya, iya. Oke. Oh, mau kuliah. Halo. Mantap. Selamat Natal. Ya, selamat Natal, tahun baru. Iya. Apa ya? Tanggal berapa? Tanggal 6, 6, 7. Di mana itu? Oh, kegiatan? Kegiatan apa? Kegiatan apa? Kalau 2 hari, 2 juta. Halo. Nanti diatur lagi, iya. Iya. No. Bagaimana aku kasih kau nomor mi? Oh, iya, iya, iya. Mbak, oh iya. Kosong. 0851 458 358. Isi yang berkata ya? 0851 4583 58. Masing-masing nanti nomor tim ikua. 45835884. Tonton mo. Tana tama mi kua. Aktif berkah. Nanti bina kan kita kan. Iya. Iya, iya. Oke. Oh, bunyi mi. Oke, baik. Nomorku itu, Oma. Iya. Oke, Oma Julio. Iya, iya, iya. Kita juga minta syuting. Yang mana? Oh, Tallung Lipu. Selamat pagi, Oma Tallung Lipu. Iya, iya, iya. Ya, bukan, si Tallung Lipu. Oke, oke. Iya, selamat pagi, selamat Natal. Iya, selamat Tallung Lipu. Iya. Oke. Ya, kasih. Terima kasih. Oke. Thank you. Kita jalan-jalan lagi. Oke, silakan. Ke tetangga. Iya. Kita banyak bertetangga hari ini karena sudah mulai padat tetangga juga di Lontong nomor 15. Kita di lentangnya siapa ini, Kanda? Oh, Bapak Indah. Bapak Indah? Iya. Bapak Inggi. Oh, Bapak Inggi. Masuk Bapak Inggi. Oh, Bapak Inggi ke sana semua ini, Le. Bapak Inggi semua. Oh, iya, iya. Hah? Ada kah? Ada, Om. Ada kah satu botol? Ada, ada, ada. Mau ke yang Cap Tikus atau Pembatas Surabaya? Weh, sudah mulai padat keluarga di lantang Bapak Inggi ini, Pak Dewan. Di sana. Weh, kerbau lagi membanjiri halaman. Tongkonan Pasang. Pasang. Oh, asik. Wow, susi ma pasa' tedong te, guys. Weh, deh, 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 deh. Titip salam Arianto Patabang. Salam kembali. Selamat Natal dan selamat menyongsong tahun baru 2026. Kita masih di suasana Natal 2025. Weh, hati-hati tedong. Ya, tedong rera jong te tu bahaya. Bisa kita apa na laga ke anu. Weh, ade, de, de. Banjir sekali kerbau. Weh. Wah, mana itu saleko? 600 juta ini kerbaunya. Ini yang kerbau termahal, guys. Oh, 600 juta ini. Saleko. Adeka, baca mi. Sudah padat sekali kerbau. Pengumuman. Iatu tedong mentama, ia nata'pa karcis miko, la mipatamai. Tetapi karcis miko te. Saba' lako nasipuk pakalanna, bahasa apa dibahasa. Jadi, makutulang na tukang tapangarenden, tetapi karcis miko te, patamai dolo. Saba' karcis miko dako tu dibahasa. Tai ini sa te so anu masura. Di atas aja, yuk. Nanti banyak permen di atas. Banyak gula-gula di atas. Iya, te di sini tu makan di, te. Ada dua tadi. Ini satu. Tu makan di, itu. Tabe' lako kamu langi dia tampu sola nasang, lako rara buku. Pemerintah kua, inde mo te daftar rombongan inde. Tole pa lako kamu langi dia tampu, lako ande la tele tondoko. Inde mo te daftar rombongan inde, mani mereka ki pamula inde. Bahasa mi. Iya. Iya. Bungana lagu gua salama sitammu mali paiman sibanta kaboro' masakke sibayo lindo. Shalom. Salama sitammu te dio kendekna matanna allo mebua kalukunna Sulo Padang. Lako kamu mintu' ula rara'na, rara makambanna, perenden bulanna buku tang sipeaderan. Mai ta diong te bombo bulanna alukna rante kalua' ta untorroi pangalisuan bulanna te tongkonan Pasang. Mangka naria kada situru' nasaladan misa bunganna dinii umpabendan kalandona sangka' diong kabotoan kulla'. Dinii umpatulangdan layuk lamba'na dandan palelean diong kalambunan allo dipasitinti rante kalua' dipasirenden tandung kalonarang. Apa tontong makamban pentuarasan talangan tangngana langi' ilangan lisu lembang na Batara Tua. Ondong raka lan te kulla' ta pemarasan la kukua. La kibukai ulang randan dipudukki. Situru' la umbukai ulang kada nene' la kiko'kan kalu dende' lengko dara dililaki sipanglola ban. Tiko'ka'na bisara to dolo. Apa marassan talambanni inde bulan karadianna Puang sangbua bannang, Puang sangkayu loli, Puang mepana'ta mata kalambanan, Puang Yesu tungkasanganna. Kipaurungi pole langngan ma'tundu maleso, la kikua salama' umpakaraya karadianna Puang Yesu, Puang Pela'bak. Salama' la urrande titengkana allo, salama' la untammui kendekna sulo padang tanda kesonda. Inde taun 2025, denno upa' ta parasisa ladan lindo malingka, ta parasisa po tondon salata te kulla' ta boko. Anta sisapo te kulla' la tapatulako nenne' sipangandoanna pada borrong kidi-kidi kalua'ta. Pada tiallu-allu pentirota untammui allo kamamuran lan taun 2026. Dua baris laki-laki dan perempuan. Jadi perempuan ini yang pakai sarung semua, guys. Wah, keren ini, keren. Salam sejahtera bagi kita. Mengawali rangkaian upacara duka ini, izinkan kami menyampaikan selamat Natal 25 Desember 2025 dan menyambut tahun baru 1 Januari 2026. Semoga damai sejahtera dan segala kebaikan selalu menyertai kita. Amin. Puji syukur kepada Tuhan atas kebaikan-Nya telah mempertemukan kita di pelataran yang walau berduka, namun tetap menyiratkan kasih dan kerinduan antar keluarga, kerabat, dan handai taulan. Atas nama keluarga, anak cucu, kami mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kerinduan Bapak Ibu hadir berbagi duka bersama kami. Greetings and good day to you all. On behalf of the entire family and relatives of our beloved deceased, let us welcome you and thank you for coming to the sorrow. Although we're in the middle of the sorrow, but we're grateful that you're here with us to celebrate the life of our parents, brothers, sisters, or friends and relatives. We appreciate for your coming and for your sympathy. What a great comfort to the family. We're here to visit with the family in the loss of their beloved, who they deeply loved, and they would love to express their gratitude for your presence before they say the final goodbye. Thank you. Oke, baik. Thank you. Tabe' langngan tangngana langi', siman lisu lembang na Batara Tua. Tabe' te barrena allo, siman te lindona bulan. Tabe' te diong gayang didandan, tabe' te diong rara ma'parang-parang, te diong gayang tempon nene' na didandan, to dolona dipakayang. La kukua patanan rampa'pi talinga duammu, palidan maya-mayapi suling bulaammu. La kutinti madatu sanga rara'mu. La kurenden makaraeng to dipa'gantianan makaraengmu, dao mai te tongkonan kada, da natiramban tua'mu, da nali'pang parayammu. Tanda tasikna, kumua la kibasse bulaan, pada masakke tama te lili'na panda tibolong. Iamotu sangke'deran sangtiang karanna, Pa'tondokan sola Palabuan, keluarga Ne' Nasya Kawasik. Rampo ma'deddean terong tu'tun ma'tokoran laki mempatu bayu mata. Sangke'deran satiang karana Bapak Ramsi Timika. Sangke'deran satiang karana Bapak Yogi Sorong. Sangke'deran satiang karana Mama Stella Timika. Sangke'deran satiang karana Pongo Remil Kawasik. Sangke'deran satiang karana Ne' Vero Malakiri. Sangke'deran satiang karana Ne' Vero Malakiri, sangke'deran satiang karana pa Ne' Randi Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Inna Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Randi Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Glenn Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Kaila Kawasik, sangke'deran satiang karana keluarga Ne' Banne Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Igel Kawasik, sangke'deran satiang karana Papa Tiku Tagari, sangke'deran satiang karana Papa Rai Batu Ari Timika, sangke'deran satiang karana Ne' Eani, Ne' Fani Kawasik, sangke'deran satiang karana Mama Aser Batu Penti Kepi, sangke'deran satiang karana keluarga Ne' Jipu Awa, sangke'deran satiang karana keluarga Ne' Ise Palempang. Jadi tabe' lako kamu jo pos. Melepi te pasura sama sale mani te mai sanganna keluarga. Itu ada pa keluarga Ne' Ise Palimping. Sangke'deran satiang karana Ne' Erda Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Sefa Makassar, sangke'deran satiang karana keluarga Ne' Anto Awa, sangke'deran satiang karana keluarga Ne' Rangga Timika, sangke'deran satiang karana Pong Ijen. Pong Ica Timika, sangke'deran satiang karana Kepala Lembang Awa Kawasik, Inde Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Esli Kawasik, Awa Kawasik Masaro. Sangke'deran satiang karana keluarga Ne' Grace Kawasik, sangke'deran Awa, sangke'deran satiang karana Papa Ian Awa, sangke'deran satiang karana Papa Angel Malakiri, sangke'deran satiang karana Tomo Musa Batu Agus Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Chris Kawasik, sangke'deran satiang karana Pong Masokan jomai Bogor. Sangke'deran satiang karana Ne' Seril Tagari, satiang karana Pong Sintia Awa, sangke'deran satiang karana Pong Masokan Bogor, sangke'deran satiang karana Papa Eston, Papa Elston Wasior, sangke'deran satiang karana Papa Pika Rantepao, sangke'deran satiang karana Ne' Cinta Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Yati Belopa, sangke'deran satiang karana Pa Ne' Yati Belopa, sangke'deran satiang karana Ne' Ranteali Kollo-Kollo, sangke'deran satiang karana Liu Kawasik Tangke, sangke'deran satiang karana keluarga Ne' Adi Tolopa, sangke'deran satiang karana keluarga Ne' Adi Buang. Batu Pasinta Kollo-Kollo, sangke'deran satiang karana Pong Mesia Malakiri, sangke'deran satiang karana Papa Kantong Batu Asa Kollo-Kollo, sangke'deran satiang karana Ne' Al Kawasik, sangke'deran satiang karana Ne' Rabli Tagari, sangke'deran satiang karana Ne' Afi Kalumpang, sangke'deran satiang karana Papa Rio Torobobo Kalumpang, sangke'deran satiang karana Papa Nesa Malakiri. Yang tu rombongan batu sangararata kita rara makamban tu la tiba seduan pamate lili'na tanda di boyang. Dukua tabe' ta pasakka. kami tu kaleta, tatibasse bulaan tama te allo katongkonan. Oke, kita saksikan rombongan kloter pertama yang akan diawali oleh rombongan Kasiluran atau keluarga Pa'tondokan. Iya, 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 iya. Weh, sudah padat sekali kerbau. Weh, susi bang pasa' tedong. Weh. Sanggereran sangtiangkaranna Ne' Rangga jomai Timika. Weh. Sanggereran sangtiangkaranna Ne' Rangga jomai Timika. Oke, baik. Wow, sudah padat sekali kerbau di halaman ini, guys. Sudah kayak pasar kerbau ini. Awas, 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 awas. Ada helikopter di atas. Bahwasanya Lembang Kawasik ini adalah salah satu lembang percontohan lembang adat di seluruh wilayah Bulan Bukit Mataram Allo. Apa dong? Apa? Tasitundun sangtiangkaran sikutana sangke'deran. Na podiumba indera na makamban. Sampai di mana ini? Ini, oh, belum ini. Bukan, bukan, bukan. Oh, belum, belum. Bintin sangtendana lapa-lapa. Pada lumokkon lalang to ma'lembang lele aduran. Pesu masaka randang langi'. Weh, kusanga bulan rondok dao mai. Allo tonga dio mai. Anna sarong na ma'dika. kambunona te karaeng, sarongna Sereng sirenden kambunona doti langi'. Senga' to didandan ulelean. Len to dipalumpunan kale. Siaung rasa karaengna te tondok. Madikanna te pa'leon. Perempuan lewat sini. Perempuan lewat sini ya. Oke, baik. Ia tena hempun pentingalan pada toman tatallu. Esungan malatunna tonnokoi, esungan makaraeng, ma'dika matasanna pada toman tatallu. Tungkanan lai kolo-kolo tungkasanganna. Nanai makamban siponda aluk. Nanai manimpa sisorong penandani sara. Belanna ia manarang pemangsan bisarana. Pande unnanan balla pandanan tola potau buna. Langngan sarang kalanganna. Membulean sipakalola padatu. Susi diubana. Pangapulina perenden kan maurea posangkalapangko. Dalam langkah seirama menguraikan bakti dan pengabdian serta penghormatan kepada orang tua kita. Wah, itu terong anu bisa le. Wah, kita sini lah anu. Mari lah. Eh, jangan mendekat-dekat itu kerbau satu le. Yang balian itu. Dia kecil. Dia kecil sekali. Eh, di sini kami. Karena orang di situ toh. Di sini kami sebagian, di sini sebagian. Ya, menghadap ke sini. Di sini kami pira? Iya, bagi dua. Kasih berapa orang kami, Kak? Enam le. Tiga kami di situ, tiga di sini. Iya, di situ. Iya. Satu di sini kecil. Iya. Oke, satu pi. Oke. Di sini deh, di sini. Baris-baris begini. Ya, supaya orang masuk di situ. Oke, oke. Mundur-mundur dulu lagi situ. Oke, cocok mi. Mantap mi tawwa, Om. Oke, baik. Polisi gimana? Itu aja sama Om. Mantap, Pak Joge. Oke. Weh, sound ta toro dia. Minda tedong tu pia? Tabe', palendo dolo cemne. Minda tedong tu panitia. Tedongna Ne' Esli, inde Awa Kawasik, umpatu Pa Waimata. Tedongna Ne' Esli, inde Awa Kawasik, umpatu Pa Waimata. Oke, patassoi. Weh, Pilox, eh. Pilo. Di-share ke teman cata. Ele. Oke, baik. Minda tedong tu panitia. Tedongna Poransi, jomai Timika, umpatu Papa Inggi. Tedongna Poransi, jomai Timika, umpatu Papa Inggi. Minda tedong tu panitia. Tedongna Poransi jomai Timika, umpatu Papa Inggi, ba'tu dikua Ne' Deon. Oke, baik. Oke, lain waktu. Weh, Mike. Minda tedong tu dulu panitia. Tedongna Ne' Randi inde Awa Kawasik, umpatu Pawe Mata. Tedongna Ne' Randi inde Awa Kawasik, umpatu Pawe Mata. Tedongna keluarga Nelma, Awa Kawasik, umpatu Ne' Rea. Minda tedong tedong panitia. Tedongna Ne' Elma inde Awa Kawasik, umpatu Ne' Rea. Tedongna Ne' Elma inde Awa Kawasik, umpatu Ne' Rea. Minda tedong tu nadulu panitia. Tedongna Ne' Eki inde Rante Awa Kawasik, umpatu Pawe Mata. Minda tedong tena dulu panitia. Tedongna Ne' Yati jong Bebelopa, umpatu Papa Inggi. Tedongna Ne' Yati jong Bebelopa, umpatu Papa Inggi. Oke, kasih keluar dia. Sudah, sudah, keluar, keluar. Rambe, rambe. Minda tedong tena dulu panitia. Tedongna Ne' Erda inde Kawasik, umpatu Pong Jesli. Tedongna Ne' Erda inde Kawasik, umpatu Pong Jesli. Minda tedong tena dulu panitia. Tedongna Ne' Sepa jong mai Mangkasa, umpatu Pawe Mata. Tedongna Awas, awas kita, malaikat. Buat palana di do. Minda tedong tena dulu panitia. Tedongna Mama Aser, batu dikua Penti, jong mai Kepi, umpatu Mama Yandra. Bangkar kah? Ya. Mama Yandra. Udah bebas potong-potong beda kota. Ini parugai, dah dia tu parugai. Anu bami. Minda tedong tena dulu panitia. Tedongna Pong Eprin Kawasik, umpatu Ne' Rea. Minda tedong tena dulu panitia. Tedongna Ne' Pani inde Kawasik, umpatu Pawe Mata. Minda tedong tena dulu panitia. Tedongna Ne' Pani inde Kawasik, umpatu Mama Yandra sola Mama Yosua. Oke, baik. Dibaso bang mira karcisnya to, guys. Mangka mo diparokko pomon tu le, ya. Ya, ya, pertama ya. Dorong le, ambe. Iya, lamu dorong. Lamu dorong le. Iya, iya. Mangka mo dikande. Mangka mo. Oke, baik. Buku namanna mo toro. Iya, iya, iya. Batu dikua Papa Sinta, dari Kollo-Kollo, umpatu Pawe Mata. Ya. Tabe, tabe, tabe. Oke. Kembalikan dia ke rumahnya. Weh, tu di pindan te, guys, ya. Ada janggonya. Minda tedong tena dulu panitia. Tedongna Ne' Kaila inde Kawasik, umpatu Pawe Mata. Wih, besar sekali. Ditaruh hotel, yo. Minda tedong tu narullu panitia? Tedongna Ne' Nasya inde Kawasik, umpatu Pa Waimata. Iyo. Bokra. Mara. Na cocok tu komite ke antri lamen de. Iyo. Antri jo mai boko. Supaya, iyo. Supaya gampang dia gambarnya. Iya. Minda tedong tu narullu panitia? Kita jemput keluar. Tedongna keluarga Ne' Jimpu, umpatu Pa Waimata. Tedongna keluarga Ne' Jimpu, Domi Awa, umpatu Pa Waimata. Oke, kasih jalan dia. Oke, mantap sekali mi itu. Antri dari belakang. Ya, oke. Awas, pantallo, na songkanoi. Minda tedong tu narullu panitia? Tedongna Papa Gantong ba'tu dikua Hasan, Domi Kollo-Kollo, umpatu Papa Inggi. Oke, kasih pilox di sini. Wow, banyak sekali kerbau dari sana. Weh, kayak di pasar. Minda tedong tu narullu panitia? Tedongna Ne' Anto Domi Awa, umpatu Pa Waimata. Iya. Bukaran lalan to, anu, kasih lebar-lebar di sini. Supaya kerbau lewat. Tabe dulu, le. Biar itu Pa Waimata la minnomoroi. Minda tedong tu narullu panitia? Surai jo 01 sampai pira. Tedongna keluarga Ne' Rispa Domi Awa, umpatu Pa Waimata. Weh, Pa Waimata pate, para perpilokan ne. PW. Minda tedong tu narullu panitia? Patas kita tu mangkanna mo di sana. Tedongna Papa Giang Domi Awa, umpatu Papa Inggi. Iyo, iyo, Bang Sim. Oh, na pindom di sana itu lah. Oh. Minda tedong tu narullu panitia? Tedongna Ne' Epan inde Kawasik, umpatu Papa Inggi. Minda tedong tu narullu panitia? Tedongna Papa Grace, Domi Timika, umpatu Pong Kevin. Tedongna Papa Grace, Domi Timika, umpatu Pong Kevin. Anu, oh, mangka male. Oke, baik. Dibasa bang karcisnya tuh, guys. Dako mani midaka tedongna na. Karcis, iya. Ini penyebutan karcis saja. Dan kerbau juga yang sudah ada, yang masih ada. Yang sudah dipotong itu tetap dibacakan karcisnya. Seperti itu. Minda tedong tu narullu panitia? Tedongna Ne' Paro, Romi Marikiri, umpatu Pong Kevin. Pilok ya. Iya, iya, Pong Kevin. Pong Kevin. Oke, baik. Bana, itu. Patas kita tu mangkanna, madana si anu balan. Si lagi mani dako na. Minda tedong tu narullu panitia? Tedongna keluarga Ne' Banne inde Kawasik, umpatu Papa Wilsa. Ne' Banne. Bana. Ya. Oke. Tedongna keluarga Ne' Ingke. Minda tedong tu narullu panitia? Tedongna keluarga Ne' Ise, Daeng Palimping, umpatu Pa Waimata. Pa Waimata. Langsung kita ke mangke dan mata kabang tu lan. Ya, stop. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Papa Tiku jomai Tagari, umpatu Papa Inggi. Ini Papa Ica, Timika. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Papa Ica, jomai Timika, umpatu Papa Inggi. Dami reng wajib termasuk bisa ba na nimpa. Ari. Bapak. Terongna Papa Ari. Papa Ari. Papa Ari, Papa Ari. Iya, Timika. Minda terong tu nadulu panitia. Papa Ari. Terongna Papa Arai batu dikua Ari, jomai Timika, umpatu Papa Inggi. Papa Ari, umpatu Papa Inggi. Ya, oke, baik. Lanjut. Papa Ari dari Timika, umpatu Papa Inggi. Oke, baik. Neldo. Neldo. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Ne Aldo jomai Tagari, umpatu Pong Inggi. Oke, Ne Aldo Papa Inggi. Tole, tole, tole. Iya, pemuda ini memang kita, na, udah mi pun. Na, yang penting jelas mi pakada, na cata meja to. Terongna Ne Ai. Ne Ai, Simin. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Ne Ai, inde Kawasik, batu dikua Simin, umpatu Papa Jesli. Oke, baik. Papa Jesli. Ne Ai dari Simin, Kawasik. Berpatu ke Papa Jesli. Ini berpatu kepada siapa? Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Ne Rapli Tagari, umpatu Papa Inggi. Oke, Ne Rapli Papa Inggi. Ne Rapli. Oke, jelas mo to, guys. Oke, baik. Umpatu lako Papa Inggi, Ne Rapli. Oke, stop. Oke. Oh, jangan lewat. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Ne Inna inde Kawasik, umpatu Pa Waimata. Terongna Ne Inna inde Kawasik, umpatu Pa Waimata. Ne Inna. Pa Waimata. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Ne Kawasik batu dikua Papa Yospin. Inde Kawasik umpatu Pa Waimata. Ne Kawasik to. Pa Waimata lagi. Pira pa? Tallu pale. Share ke tele dulu. Oh, iya. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Yospin batu dikua Pong Kawasik, umpatu Pa Waimata. Oke. Tana tamat terongna to, guys. Dako ni misalnya. Yo, di pas penduan. Iya. Oke, baik. Terongna Ne Grace, keluarga Ne Grace, Kawasik. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Ne Grace, inde Kawasik, umpatu Pa Waimata. Oh, Ne Grace Pa Waimata. Oke, jelas mo. Tasumi. Lanjut. Tasumi, na dan lesolan. Oh, Ne Igel te. Terongna keluarga Ne Igel. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Ne Igel Kawasik, umpatu Pa Waimata. Terongna Ne Igel inde Kawasik, umpatu Pa Waimata. Oke, baik. Nah, ini yang terakhir ini, guys. Terongna Ne Yoga. Minda terong tu nadulu panitia. Terongna Ne Yoga domai Karua, umpatu Pa Waimata. Terongna Ne Yoga domai Karua, umpatu Pa Waimata. Oke, baik. Selesai mo. Weh, bai bang mira. Wah, lama panggung le. Wah, bang kartisna. Pamilona, pamilona. Tana rangi. Iyo, na bemi kau dulu tu, Pak. Patiruan aja satu, teh. Bemi nanti kan. Apa? Kita lanjut perbabian. Jadi, atu baite Lan nasang mo pangkung, guys. Saya bayar karcis mana la dibasa. Susi mo tale, Om. Iya, iya, susi mo tale. Oke, baik. Oke, baik. Dako mani nakuano, betu bai na. Ilammo ia pangkung, sia mangka mo dipiong pira. Eh, inde tu pira mate dong, eh. Weh, datang sama rumahnya. Baru kote Pak Sabar tena tinggalkan kandang, eh. Oke, baik. Sekarang ni cewek te, Sabar te. Cari apa? Cari jodoh lagi, Om Sabar. Sekarang ni cewek te. Iya raka. Mantap. Yang punya Pulio. Tabe deh. Tabe deh. Mangapa mira tojo? Anu, Mantuno. Sanduk le, sama terima tamu. Siapa tahu ada yang naksir. Kalau Om Iren masih mau cari cabang kah? Bisa, bisa. Boleh, boleh. Iya. Mantap. Nanti baik, Anasa panggung, baru pertama kali aku panggung. Oke, baik. Ya, jadi karcis mulai bahasa. Iya, karcis mulai bahasa, guys. Pesaring bang karcis mi, guys. Iya, baik, kita dulu panitia. Mbak Mira. Bainna Mama Jane, jomai Timika, umpatu Papa Jasni. Tasu. Minda baik dulu panitia. Bainna Papa Pika, lo mai Rantepao, umpatu Papa Inggi. Minda baik dulu panitia. Bainna Papa Ejen, lo mai Marakiri, umpatu Pau Mata. Minda baik dulu panitia. Bainna Yati, jomai Kopa, umpatu Gita. Betul, Pak. Bainna Yati, jomai Kopa, umpatu Gita, batu dua, Mama Rea. Sangakan to sendeng la sayang la kande. Minda baik dulu panitia. Bainna Liu, inde kawasan Tangke. Minda baik dulu panitia. Bainna Liu, inde kawasan Tangke, umpatu Papa Inggi. Minda baik to. Bainna Bisa, Papa Agus, inde kawasan, umpatu Nerea. Bainna Papa Bisa, Papa Agus, inde kawasan, umpatu Nerea. Minda baik to. Bainna keluarga Ne Grace, inde kawasan, umpatu Pau Mata. Minda baik to dulu panitia. Bainna Ne Pero, umpatu Papa Justin. Sayang la kande ammi sanda pakean lalu lakomo sayang inantang pada. Minda baik to. Bainna Patricia. Inde bai tu pangulu panitia. Bainna Papa Ramsi, dio mai Timika, umpatu Pong Kevin. Minda bai tu pangulu panitia. Bainna Papa Vanessa, lo' mai Malakiri, umpatu Pong Inggi. Minda bai, bainna Rangga, dio mai Timika, umpatu Pong Inggi. Minda bai tu Minda bai to. Bainna Ne' Cinta Ie Kawasik, umpatu Pawai Mata. Minda bai tu pangulu panitia. Bainna Papa Yogi dio mai Sorong, umpatu Pawai Mata. Minda bai tu pangulu panitia. Bainna Marcella ba'tu dikua Ira dio mai Timika, umpatu Pawai Mata. Minda bai to. Bainna Kapala Lembang Inde Awa Kawasik, umpatu Pong Inggi. Minda bai to. Bainna Papa Citra Inde Kawasik, umpatu Inde Lea. Minda bai to. Bainna Papa Leni Inde Kawasik, umpatu Pong Inggi. Minda bai to. Bainna Papa Glory Inde Kawasik, umpatu Pong Inggi. Minda bai to. Bainna Ne' Dini Inde Kawasik, umpatu Pong Inggi. Minda bai tu pangulu panitia. Bainna Pa Lois lo' mai Malakiri, ba'tu dikua anggota Dewan Provinsi Papua Tengah, umpatu Pong Inggi. Ya, ya, hubungan. Terus semangat. Maka begini, saudara-saudara sepu, taruhan sapa di pamaluang te tituanna, te bebas nene, pamo di pamarasan, di butau bunga. Tanda totongki siduku katonaku, dio pangalisuan, ulang kabalaran lampa. Malai pemayaran atas pemayaran, baru semakin pembaratang kurang di paling kurang. Pembaratang dia orang lawan makapan, tu maka pasalaran dia pembaratang lampa, si kuru bayangan pemain sangka kurang tengah. Nah, itu kita kasih kita lagi datang, maka di masa bulan limbo, tama ke dalam teka lula, di pasir di teka lula. Apabila inde ada' nene' sangkatau tau masuk dalam dirinya, na terjadi satu dia betul kata. Na turunni pole sola nasangi, lagi semua turun kau pada semua. Mintu' nabutu bali ada kata kita borong. Maka tapalimpo mo leppang pada pada dirinya pada dirinya. Na dua kadang diterima makan lepas bagian depan ukuran bisa. Dan tidak kenal lelah dari sahabat, kerabat dan keluarga. Kami tidak lagi dapat membalas semuanya. Namun karena kekuatan dalam kumpulan tradisi, kami menyatukan hati menyambut dan menerima semuanya dan mengucapkan terima kasih dan apresiasi yang setinggi-tingginya, seraya memanjatkan doa yang tulus. Halo. Konten kira kan? Iya, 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 iya. 100 kali, 1000 kali, tanpa terhingga dengan limpahan berkat, serta Hai. sejahtera dalam sepanjang hidup dan kehidupan kita semua. Halo, Kanda. Halo juga. Ada kah? Ada toh. We can never repay what we have received. Yet, on behalf of the entire descendants, we'd like to know how much we, give us to know how much we appreciate Terlambat ki. all through this journey of tradition. We're all gathered here as expressing our gratitude. Sawer, sawer, menyala Thank you sawer. all and may our God send an abundant blessing and peaceful life upon you and your children. Thank you. Ya, sudah turun semua tamu dari Eh, tidak mi bawa ini? Eh, lupa bekalnya kah? Weh, na lupa. Weh, menyala. Eh, ini tutupnya, Dek? Iya. Hai, guys. Oke. Oke. Iya, nanti dibagi dua, leh. Oke, sudah selesai rombongan kloter pertama yang diawali tadi oleh rombongan Kasiluran atau rombongan Patondokan, dan kita lanjutkan rombongan kloter kedua. Kita nantikan dan kita jeda dulu, guys. Kita akan kembali sesaat lagi.